Agent 5 Napalabas, pinabetak ni Rodante ti may samol, ket inem tinatay. Talumot tinadangran anak kay ramanan ni Leia. Iti day tamot lakan ito, nagpaimbestigar ni Senior Superintendent Catalino Braganza. Intalok na daytoy akaso kada Rina ken Leonardo. Iti panagmaymaysa ni Senior Superintendent Braganza, bigla nagring ti telepono. Itagagayem denggen nyo tituloy ti serye tayo itaalawas iti drama tayo anapaulwan. Agent 5 Hello. Hello, Braganza. Sino na ito eh? Di mo ka din mailasin di boses ko. Si Kamanen. Anyot masapul mo kanyak. Tibiyag mo. Anya. Dinakbut-but ngen akas tatasaan ang katakrot. Uray ibagakan ka. Abong ba di malay mo. Anya. Awanan ka itibain. Braganza, kartingan ka agawid. Tapno maabutan pa'y asibibiyag di pamilyang. Hello! Hello! Imbabanan ti telepono. Amagan no pay-pay so na timpang tana. Umawag ang adago si Jebalay. Sir, false alarm. Binutbutog na kayo lang di Jakula. Tiawanan bain. Imbati matgayam ti asawak ti cellphone na. Isumot lagayam nga awan ti sumungsungpat. Sir, apay ada kayo matan ti makaaw-awat iti pangta. Adda ka di limad amang busbusor kada kayo? Jaga mo rin na. Awan ti amok. Sir, husto laang ni Rina. Adda lakit di limad amang busbusor kada kayo. Agan anad kayo lang, sir. Adda langit aglawlaw ti kabusor. Nardo, normal lang ang kanyak ti makawat iti kakastapang ta. Ang may dumdumay ti na ito eh. Sir, iti da ito'y a bomb threat kada kayo. Kan dyan ang bomba iti pasat ti mall kat panagkunak. May sa atao. Kan saan amang lukloko ti suspect, sir? Oh. Saan anak ka phone book ti umawawag? Hello? Braganza, saan adita balay mo tayan ti bomba? Inmuntar ko iti munisipyo. Anya. Kartingan, Braganza. Matay amin nga empleyado jay. Awan ang ka itibain. Sir? Leonardo, Rina, kartingan nyo. Pabutakin dati munisipyo. Kartingan nyo trumar! Nardo, nakarwar ka di amin ang dagiti empleyado. Panagkunak, nakarwardan. Addan lagi ti kamag ti bomb squad. Leonardo, Rina, kumusta ti sitwasyon? Sir, nakarwar amin ang dagiti empleyado. Sir, anya nga tanong sir kag ti munisipyo. Delikado, Leonardo. Amangan no kilat abumtak ti bomba. Dagiti mono. Agkakaribusudan. Awan bombalita. Dayjay ti kotse ni Braganza. Asit gak.
Agpasimplehak lang nga mga kapat iti bomba iti sirok ti kotse ng Braganza. Oh. Ditoy ko nga'y kapat. Aday ta. Iset ko ti timer na. Tapno makadayo akpay sakbay abumtak. Aday ta. Pumanaw akong ditoy. Sir, negative. Awan mo tinakita dagiti kamang ti bomb squad kan SWAT team a bomba. Aniya. Sir, mangbut-butang lang ti caller. Aglab-labasan ti awanan bay. Sir, agreed am tayo lata. Narigatan. Si Bakit si Kutsin! My God! Inalilaw tayo ti wala. Check ipinapatak. Awanan bay. Leonardo, kitaam ni sir. Itay pay lang ang nakaululimak. Delikado itang tibiyag ni Sir. Ang mga noison ti sublat ti kolera patayan. Wen nga rod. Kaya't dansa nga i-assassinate. Rina, at dalakit di tao ang napasakitan ni Sir. Asaan na nga mo? Kat iso ti agibalbalis ita. Aguray ka. Malagip ko. Wen? Anya data? Sumurot ka kanyak, Leonardo. Adda kanyak ti kopya di inted na a top secret folder. Anya? Sumurot ka. Alag iti drawer ko. Leonardo, naglaon daytoy kadagiti impormasyon. Maipapan kadagiti top secret agents nga intalak na kanyak. Mabasa dito'y dagiti background check dagiti undercover agents. Philippine Army Major Simeon Alacarte. Napapatay iti ambush. Sigud matlang nga undercover agent? Wen Leonardo, sigod nga undercover agent ti militar. Ngam, saan na pa nagbomba ti impatay na? Nudikat, na-ambush iti aktorong dakuman iti positive site nga ayan dagiti rebelde. Unsolved dahi ti akaso. Ngam, apay nga intud kan ka dahito ni Senior Superintendent? Jack nga rod maawatan, no apay nga intalak na kanyak daytoy. Idulin mo dahito, Irina. Tamangan no dakkel ti maitulong dahito iti kaso asolsolbarin tayo ita. Mama, sir. Nasaya ata sinarungkaran da kami dito balay. Nana, kumusta ni Leia? Kanayon nga adda iti silid na, ma'am. Manmano aro muhar. Kumusta mo ti panagadal na, Nana Erlinda? Saan mo tin asumsumrek, gapo iti napasama kan kwa na. Mabain mo tin nga agpakita ka dagiti tao. Kasta ka di? Nana, alukuyin nyo ang mapanagadal, takaasimat. Isumet isang kaibagami kan kwa na, sir. Ngam talaga nga ay ayon na launay ti bagina. Kasta ka di, Nana? Saan kami nga agbayag? Imay kami, takayat da kayo la kumustaan. Oon gayam. Adda ka din ti development ti amin, ma'am. Natiliw ka din jay suspect iti panagbomba. Awan pa'y nga rod, Nana. Di kay madanagan. Masapulan minto matlaang ti kriminal. May itay dagiti pulis dito'y balay, Leia. Ay ayaban ka, ngam di ka matrumar dito'y silid mo. Diyak kaya tirumor, Nana. Pagsaludsudan daktuman. Diyak kaya ti sumango kadakwan. Awan ti basol dagiti pulis kan ka.
Kaya't dala ti agdamag, may papan iti napasama. Saan da ka di pa'y anasarakan ti kriminal aging gaita, nana? Awan mo't lang ti mararamitan dagiti a pulis. Di ka kumaag sa iti kasta. Ar-aramiden damot ti amin. Iti kasta. Maikkan iti hostisya ti napasama kada tayo iti mall. Nana, aging ganawaya di kriminal. Saan aklak tama kayo na. Iso apang aasiyo. Panawandak pa'y laang dito'y silen. Kaya't ko tag may sa. Nasaya ta nakapasyar ka dito'y balay, iho. Wan, sir. Nadamag ko ngamin tinapasama kiti kotse. Wan nga rod, pinabutak da. O, mabalin ka di, Rodante. Angkel ti awag mulatan kanya, tagaslawan mo tentisap sa balik ka na ta. Nasingid, agayem ko day di papam. Nakairawamak ngamin ti awag ko kada kayo, sir. Kas lang ngamin panagriknak at daag pa'y lang iti serbisyo. Kasta ka di. Ket kasano ka itan. Anya ti panggadam? At daag lang di balay, sir. Anya? Biyag may sakan, Rodante. Sa nabaling agmay may sahak, sir. Kaya't kumat lang tinaulimat. Ulila ako na damang. Awanan dagiti dadakkel ko, sir. Bukayat mo. Agnaret kan dito'y balay, iho. Total, da kami matlang iti asawa kan ti may sang anak mi ti agnana dito'y. Agyaman na kailangan, sir. Sana bali, takanayon kayong matasarong karan dito'y. Kas lang amin, may kadwa kayon nga amak, tanasingpet kayo kanyak, sipod pa'y ubingak. Talaga kaputa kas lagkapsat kamin iti na iti papam. Wan gayam, sir. Adda ka din lidyo, may papaniti na pasama kiti kotseyo. Awan pa'y. Malinis ti trabaho dyan maatap pa suspect. Kasta ka di. Anya trason. Apay ati kotseyo pa'y ti pinabatak na. Tsaka mo, iho. Sir, panagkunakat agbakasyon kayo pa'y laeng. Mapan kayo ti adaywa lugar. Tapno, di na kayon masurutan pa jay suspect. Sana mabalin, iho. Ano ti trabaho kayo opisina? No kaya't yun, sir. Kaduan kayo nagbakasyon. Uwan ngagpaiswan niya. Tapno makarelax kayo, met, sir. Sige. Ang panunutag pa'y na itapanag, iho. Oras siya, kahit kumatig bakasyon. Manipod ngamin nagikatak kas may sasoldado. Nagpupupo kaklatan di balay. Iso akayat kumat ti agaliwaksay. Agbakasyon kayo, sir? Wen, Nardo. Kadwa ti anak ti nasingay nagayim ko. Kasanon ti kaswasulsulbaran tayo, sir? Agbakasyon nak lang. Sana ka mapukaw. Ken sana ka nagbayag. Ipag-notification leave ko iti opisina. Sa bagay, may mayatikas na ngaramidin nyo, sir. Ngamin, adagi pang pangtakada kayo. Mapanunod ko matbaytal, Leonardo. Isong agbakasyon nakpailaan. Asino jay dakdakamaton ni Sir Akadwa ng agbakasyon, Rina? Ni Rodante Alacarte. Sigud matlaang nga day ti armada. Anak day di Philippine Army Major Simeon Alacarte. Oh, kasta ka di. Wen, manipod na tayo day di amana. Saanan ang nagsubsubli iti serbisyo? Rina, komplikado ti amin. Awan ti maala tayo alid may papan iti suspect. Wen nga rod. Nalaing ti maatap as suspect. Nalinis ngagtrabaho. Ngam ti pagsiddaawak. Apay akaraman ni Sir a makaaw-awat iti pangta.
Wen nga rod. Rina, panagkunak, kat asidaglaan kin ni Sir ti suspect. Pagkunaan, Leonardo. Adalem ana imbagtanggulo. Saan niya agpangta ti suspect? No awan ti basol ti pinangtana a tao. Wen. Posible day ta, Leonardo. Ore panunuta man imbag. Tinasayaat. Ti amun ta ita. Kat dagiti posible ana asidag kin ni Sir. Sige. Nasingpat ni Sir. Awan ti makunakkan ko, ana? Iso nga awan ti idea nga adamang busor kan ko, ana, Leonardo. Ti dakas na. Nangiraman pa iti suspect iti awan laban na a tao. Wen nga rod. Aguray ka. Ni Sir. Imbaga na akadwa na ti anak tinasingad agayam na. Nadakamat nakadikan ka. No sa dino ti pagbakasyonan da. Awan ti na ibaga na kanyak. Dakas da iti anagparik na kanya ka. Tinasayat. Surutin ta ni Sir iti napanan na. Rodante, sampay lang nga nagbaliw iti kinapintas ti safe house da di papam. Wen, sir. At ngamin katalak da di papa mga asikaso dito safe house. Linawas nga umayagdalos. Talaga presko ti malangap ko nga hangin dito eh. Adupay lang nagiti nangangato akayo. Panagkunak, sir. Makapag-relax kayo dito ay probinsya. Apay nagsanay kayo tinawag, sir. Malagip ko ngamin nagiti kakaduak. Sino kakadwam, sir? Nagiti nangital ka kiti kaso asul-sulbaran mida. May panggap iti pangtakanyak, ken ti pan nakatiliw ti suspect, iti panagbomba. Anya? Sino da, sir? Darina ken Leonardo Falcon. Saan nga balik ita kajay amang kamag kanya? Iho, napauli magkamatan. Awan, sir. Awan. Pampanunutak namin. Noan niya ti aramiden tayo ita dito'y probinsya. Sangsangput tapay lang dito, iho. Tinasayat ket. Agyanak pay lang dito nagdi safe house. Talaga kayat ko tiyag relax ita. Gundawayak da ito ya bakasyon ko. Sige lang, sir. Panahon ka pa, iho. Agpapas ka, Braganza. Nakasaganang ti pangipupukakan ka. Barikatan ka. Inutan ka, apatayan. Anya ti plan-planuan ni Rodante nga aramiden ken ni Braganza. Gagayem di uliwayan adenggen, tituloy ti serye tayo itaalawas, iti drama tayo anapaulwan. Agent 5 Huro!